Geç oğlum. Gitmiyor. Sizi çok seviyorum. Bravo. Bıcır 3 yaşında erkek, konuşuyor, ıslık çalıyor. Yani bir evladımız gibi oldu. Benle beraber eve gidiyor. Sabah geliyor. Sanayide berabersiniz. Beraberiz. Akşamaca beraberiz. Nasıl vatandaşların görevlerinin nasıl ilgisi var mı? Tabii herkes ilgi duyuyor. Gelen konuşmaya çalışıyor, işte ıslık çalıyor. Neler söylüyor? Bir şekilde iletişime geçiyor. Vallahi birçok şey söylüyor da belli başlı babacım diyor, babaciko diyor, oğlum diyor, gel diyor, kedi gibi miyavlıyor, anam diye bağırıyor, benim ismimi söylüyor, Kayhan diye bağırıyor. Özellikle görmeye gelenler vardır. Tabii. Dükkan komşularımızın hepsi tanıyor. Günde bir defa, iki defa muhakkak uğruyorlar yanına. Sanayide nasıl oluyor? Papağanla çalışmak. Papağanla çalışmak güzel oluyor. Stres atıyoruz, konuşuyoruz beraber, ıslık çalıyoruz. Stres diye bir şey kalmıyor. Hiç belli olmaz. Selamünaleyküm de bakayım hadi. De. Hadi hoş geldiniz de. Evet. Buyur. Mehmet amcasının yanına geldi. Sanayinin gülü, Bıcır. Vallahi genelde ıslık çalar. Islık çalar. Kediyi falan gördüğü zaman dayanamaz. Gördüğümüz gibi. Bıcır. Hadi oğlum. Hoş geldiniz de. Selamünaleyküm de oğlum hadi. Normalde bülbül gibi şıklar ama kalabalık ortam olduğu zaman biraz çekimser davranıyor. Yapma oğlum, yapma. Yapma. Tabii her sabah böyle yanına uğrar. Gezintiye çıkarız. Sanayinin maskotu diyebilir miyiz? Var mı Evet, böyle? sanayinin maskotu bu alanda şu anda bundan başka yok. Blokun maskotu değil. Babacığım de hoş geldin. Babacığım de. Gel. Son tarafa gelmeden Özcihan'ı falan.